Nasaba wija tu, aja-aja tapakanjaki, Bu. Ampena anakta, Bu. Iya. Memang, iya. Iya tu waramparangnge makessing, tapi de akkala iya tu anak. Iya. Makkeda ammaki waramparang manyameng, woli bawang ustaz e bacangang doang. Woli gurutta mabbaca doang, woli pesantren mabbaca doang. Tongessa. Bacangangi Fatihah, tongessa, makanja. Tapi yang paling bagus adalah doa yang keluar daripada anak yang soleh. Iya. De'gaga natajengngi tomatuatta mennang mai. Siddi bawang natajeng, "Allahumma gfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira." Dari bibir seorang anak yang taat kepada Allah. De toha tulle pau iye tu, Bu, Bapak Ibu sekalian, ya ko de nassempajang anakta. Lalo lagi sempajangnge, de napau, apalagi saliweng memang ni sempajangnge, de memang napaui. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Sining tomatoa malebbiku engkae hadir, jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, to pada sukkuruki simaraja lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian, sehingga papada engkaki hadere sipulu-pulu ri onrangnge iyewe, de laing simata turut berduka cita atas berpulangnya ke rahmatullah tomatoatta, salessuretta, sahabatta. Tamaki, tamaki. Maluang yolo, maluang. Iya, kamera apa mai? Itu aja itu nakenna ki bosi, wenami. Yoloki, yoloki, masagena, masagena yolo. Sini ke, sini ke depan nih. Bertahan. Bagi apa kilo yolo ya? Yolo ki, akka kaderata yolo. Akka kaderata. Ada kaderata. Aja nama rica. Ya. Masih mana muatu? Lanjut. Engka manenni onrotta? Ditambah cewek, Bu. Bapak Ibu sekalian, jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kematian, amatengengnge pura napannessani Puang Allah Ta'ala ri laleng akorang malebbi'na. Dan bahkan yapala mate iyewe aya'e dan marefe de pau. Agaro, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ini kursi, ini kursi ya, he. Sininna iye makkinyawae napurese maneng riasengnge amatengeng. Iyewe werekkadana Puang Allah Ta'ala, Bu, Bapak Ibu sekalian, yapala mate. Tapi secara fakta realita, Matana sedding matewe. Iya. Macca manekki paui makkeda isale maneng moha matu agagae. Tapi secara fakta realita, degaga to melo massara sibawa waramparanna. Magala macca manekki paui makkeda sininna te mate maneng moa. Tapi secara fakta dan realita, pada seddi ko tomito riasengnge mate. Natapaha tajeppui riasengnge amatengeng, Bapak Ibu sekalian. Meki nawa-nawai, meloki tudang-tudangiwi, yarega de, tettai engka riasengnge amatengeng. Qul innal maut alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Majeppunna amatengengnge, amatengeng, Bu. Namo bateta melo menghindar yang namanya kematian, tetteki najeppa. Iya. Itu amatengengnge de nalellukki, natajekki. Engka siddi kissa pada zaman Nabi Sulaiman alaihi salam. Ero Nabi Sulaiman mungkin bisa dikata diibaratkan mappakkui pengajiangngi Nabi Sulaiman. Engka siddi jama'na, engka naperhatikan leng, makkeda maga jero tauwe tari naperhatikan. Makkutana manero jamaah, "Ya Rasulullah, ya Nabi Allah, niga jero tari mitaika?" Makkeda Nabi Sulaiman, "Iyanaro yasengnge malaika mau." Ete. Tapi ero pattangngana malaika mau, ite malaika lagi de nisseng makkeda kapan dan di mana. Artinya nisseng mo pura napattentui Puang Allah Ta'ala, tapi de nisseng malaika mau makkeda, iyaro nafikir makkeda maneng kaje iye tauwe koe napura napattentu Puang Allah Ta'ala, okkoe matu mate. Iye. Di dalam riwayat mengatakan, iyaro tauwe pura napattentu ajalanna Puang Allah Ta'ala, iyaro tauwe okko India, maneng engka mopi ko Palestina. Iye. Jadi makkedai ro mana jamaah e, "Ya Nabi Allah, apa iyatu Nabi Sulaiman yalengngi siddi akuasangeng, nulle maneng parenta agage." Iye. Jadi, makkedani Nabi Sulaiman alaihissalam, naparenta ellungnge, bawa iye tauwe ro siddi onroang. Bawa si iye tauwe ri siddi onroang. Tapi ri wettunna de'pa nalettu iyaro lapung tau, engka memang ni malaika mau mattajeng. Okkoniro makkeda malaika mau, "La ilaha illallah." Iyaro nangnge mappikkirika, mappekkoje carana Puang Allah Ta'ala napattentu iye tau ajalengnge okko India, nakko mopi ko Palestina. Iyako melo ipakkanre akkalengnge, maga piro nalettu na iya essoe namate. Tapi dengan kuasa Allah, iya, napedangngi Nabi Sulaiman, "Ya Nabi Allah, parentangeng asiddi, naweddingnga umabela iyaro malaika mau." Naparentani ellungnge bawai, makkomo lettu'na makanja reppe'na ajena, pella ajena, mate toni. Itulah namanya kematian. Natajakki. Makanya, aga nasengengngi tu panritata, iyetu amatengengngi, aja musappai makkeda maga tandana ko to mate, aja natasappa. Maga wettunna to mate, aja to natasappa. Tapi iyena bawang tasappa, kesiapan kita menghadapi yang namanya kematian. Iya bannaro tasappa kesiapatta, aja tasappa makkeda, iya ko siulengngi melo lisu pammasena Puang Allah Ta'ala makkutandana. Dua minggu makkutandana. Siminggui matu makkutanrana. Sessoi matu makkutanrana. Aja natasappai. Iye bawang naro bawang tasappai, bagaimana kesiapan kita menghadapi yang namanya kematian. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Weddikki iya mabberre-berrengnge kue. Yolo. Apa? Nanu itu? Metta toni tu itajengngi. Iya. Oh, kabar, kabar. Begitu. Makanya nih. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali lagi upakkolingi, ero amatengangnge aja natasappai maga tanrana, maga wettunna, tapi iyena bawa tasappae aga boko tabawa. Agaro wedding-weddingngi ibawa to mangolo ri Puang Allah Ta'ala, namalomo ibawa, namalomo yallalengeng riasengnge amateng. Nasaba iyatu amatengengnge, Bapak Ibu sekalian, babul maut, pintunna amatengengnge. Ye. Iyatu amatengengnge pintu. Babul akhirat, pintunna akhirat. De'pi nawedding tama ri lalenna suruga, iyako de' niattamai riasengnge babul maut, iyanaritu pintu kematian. Jadi kembali lagi, de'pi nawedding talolongeng riasengnge allalengeng tama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyako de' niallalengeng riasengnge amateng. Maka dengan itu kematian, aga napato-patongengki to panritata melalui rekkadana Nabitta, "Al maut khairun nasihah." Iyatu amatengengnge sikessi-kessinna pappangaja. Iya. De'pa tu nariasengnge to massikkiri kalimat la ilaha illallah, Allah, subhanallah wa bihamdi, tapi iya topa riasengnge sikkiri, iyako engka tu mabbicara tentang deceng pangaja. Iya. Pada-padanna alena almarhum Bapak Kamarudin, iya. Upa-paha alena almarhum. Iya. Engka ki sipulung pada lai alena appona, luar biasa. Iya. Engka mo tau, Bu, melo yattassiangeng, melo ibacangeng Al-Quran, melo ibacangeng Yasin, tapi anak appona nakenna aliran. Melo wedding bid'ah. De' nengka napigau'i Nabitta, aga naloko makkoi. Iya. Sukkuruki alena almarhum. Iya, engka punna bali bola, engka maneng sipulung. Apalagi anak appona macca mabbaca Quran, luar biasa. Maka dengan itu, iyana riasengnge amala mallari. Iya, apa iyatu to de' napigau riasengnge takziah, Yasin, baca Quran, massikkiri. Apa nasengnge makkeda, iyatu matu akhera nafsi-nafsi mi tauwe. Tongessa memang nafsi-nafsi, tapi engka riasengnge amala mallari. Walekki akkalebarakeng. Engka dua tau, Bu, baku sahaba. Tapi pola pikiran berbeda. Iyaro sahabae, iyaro siddie, si A, dia bekerja untuk besok. Makkoro. Makkosiro matu majjama, cappui baja, majjama si untuk besok lagi. Tapi yang si B, dia bekerja untuk kehidupan masa tuanya. Nah, itu yang namanya bokong. Nah, yang tadinya iyaro rangnge sahabatna ro, yang si A, istirahatnya umur 62 tahun, 65 tahun, 70 tahun, tapi makkareso mopi. Nasaba pikirannya apa? Makan untuk besok saja. Tapi yang tadinya si B, makkareso, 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 ripaggangkanna umur 60 tahun ke atas, dia sudah menikmati jerih payah. Iya. Nasaba de' niulle, de' nasaga iyako amala siddikkanni bawang tu ri lebo'na lino naipake ko akhirat, de' nasaga iyako tania amala mallari. Iyanatu nasengnge tauwe, we mupa pahero punna waramparang. De'na nakasiasi tujuh turunan, nasaba magi pura memang makkareso. Jangankan alena, apa ana appona lagi napidecengi. Pada alena almarhum, lolongengngi appo. Baca Al-Quran luar biasa, de' nengka napettu, de' nengka napettu. Itulah yang namanya boko temmawari, temmarussa, temmabirasa. De'na bawari, de'na russa, na de'to nabirasa. Iyana riasengnge boko. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembali lagi, marilah kita Ipakanjaki atuo-tuongetta tuo ri lebo'na lino. Tette'i talolongeng riasengnge amatengeng. Ainama takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah. Namomangi batemu mabelai riasengnge amatengeng. Kita ingin menghindar yang namanya kematian. Kita ingin menghindar yang namanya kematian. Meloki lo tega, bahkan kita bersembunyi di benteng yang kokoh lagi kuat. Dunia barat ingin menciptakan kehidupan di planet Mars karena ingin menghindari yang namanya kematian. Tapi sebelum makkaresoki, sebelum kita menjauh namanya kematian, Allah sudah menjawab semua daripada pertanyaan tersebut. Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musyayyadah. Namomani batemu makkareso mabelai riasengnge amatengeng, menghindar yang namanya kematian, tette'ki najeppa riasengnge amatengeng, bahkan engkau bersembunyi di benteng yang kokoh lagi kuat, tette'ki najeppa. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, iyako tu mabbicara riasengnge amatengeng, Bu, bokomi carita, degaga lai. Iya, bokomi carita. Iya. Apalagi riasengnge amatengeng tisseng maneng je tu. Iyetu riasengnge kematian iteppui makkeda, "Weh, mate yanu, ri sesena mi to tuoe." Tapi ri sesena to mateta, dia telah memahami akan berpindah ke alam yang lain. Dia akan berpindah ke alam yang lain. Dengan itu, jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, maka dengan itu ipakanjaki bokotta tuo ri lebo'na lino. Iya. Ipakanjaki bokotta tuo ri lebo'na lino. Iya. Pernah ada kejadian, Bapak Ibu sekalian. Cuma bicara tu riaseng mappangajiangi gurutta. Buttu pareppa to pada ji. Iya. Aga nasengengi gurutta, buttu pareppa lagi ri lino, batemu mitau bagaimana iya ku pattallanna Puang Allah Ta'ala ri neraka pattallang. Iya. Buttu pareppa lagi, luar biasa tauta. Apalagi kukkoni mati Rasul monrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, pada loni deh. Ipakanjaki atuo-tuongetta tuo ri lebo'na lino. Iya. Ipakessingiwi ampe-ampeta. Apa iyeje tu sitongenna ko meloki rampe, ampe mitu. Iya. Aga nasengngi to riolota, pakessingi ampemu, Bo, taro ko masi ri sijie kampong. Nangka kutu rampe-rampe simalaka madeceng. Nasaba magi rampe-rampe madecenna to tuoe loni to mate parillo doangeng. Iyana ro yasengnge amala mallari. Tapi iyako maja ampeta, apalagi to selleng mate, Bu, aja lalo tarampe majai. Iya. De naweddingngi ri sesena to sellengnge rampe to matena pada-padanna selleng. Iya moko to kafire wedding mua, tapi itu juga ada syaratnya. Iya ko maja ampena wedding mua. Tapi bukan menggibah, akan tetapi untuk menjadikan pembelajaran. Iya. Pada-padanna Firaun. Nah, Firaun, kisah Firaun, Bu. Hah? Iya, mabbali bola. Firaun. Aja makkeda, ri lalenna narampe Puang Allah Ta'ala yang namanya Firaun. Oh, jangan dibawa. Degaga deceng-deceng mo. Degaga deceng-deceng mo. Iya, Firaun, Bu. Iya. Makkutopa haro pema. Aja makkeda decenna. Parentana lagi agamae, deki nawedding pake asenna to kafere'e. Iya. Pada Firaun, Bu. Engka ga mabbali bola asenna Firaun ko. Degaga tu. Depa sedding engka wangkalinga makkeda, pole kanangngi bolana sibawakku. Niga asenna sibawammu? Firaun. Niga asenna sibawakku? Firaun. Depa nengka seddi. Nasaba magi? Doa nama adalah doa. Iya. Aga naseng gurutta Ambo Dalle, pasitinajai maga kanja'na semmu, Mbo, pakkotoro ampemu. Iya. Pada engka yasengnge Muhammad Rahman, misalnya Abdurrahman. Weh, kanja' pi asenna. Tapi, weh. Iya, masih boleh, iya, engka lenya. Iya. Iya massu bola, engka lenya. We, ko yang kita samun bo Muhammad Fathi, we, kanja pegasa. Tapi ko kemakan masalah kasi koro. Ide, iyana makana kada segurutta, gurutta Ambo Dalle, pasitinajai maga kanja'na semmeng bo, pakkotoro ampe-ampemi. Nasaba magi, narekko itu aseng makessing itu matoatta, mammagi-magi na mammuare, iye tu asengnge pada toha ampe-ampe. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali lagi. Ye, kehidupan bokong. Iya. Na iyaro riasengnge bokong, pura masahoro ni tangkalingae. Bokong temmawari iyanaritu sempajang, sakke, ampe-ampe. Sering saya sampaikan. Iya. Dan bahkan de nengka upaleppai pole bicara taksiatu iya gaga. Bokong nasaba iko tu mabbicara, bicara amattasia, pura nengka wangkalinga, Bu, makkoro tama kanangnge makkoro, pura engka siddi kampong onroi. Dan memang berapa kali saya masuk di okkoro kampong, wangkalinga apa? Angkalinga matu stas ya, sempajang situ matu napau. Laleng atikku, aga pale melo rampe. Aga pale melo cerita iya ko lalenna amatengnge ko tania sempajang. Iya. Kan ko melo ka makkutana melo ki ga tama suruga. Tentu makkeda manekki melo ka tama suruga. Tapi meki tama suruga ne de'ga goncinna, apa ko carana? Iya. Jadi iya ko tau melo tama suruga na de napigau iya yasengnge sempajang. Itulah namanya tong kosong nyari di dunia. Malampe bawang mi bicarae. Tapi degaga kedo-kedo. Passangkai batemu. Maga lampe na parilodongemmi ko melo matinro. Maga lampe na parilodongemmi ko melo ko massu pole bolamu. Tapi iya ko de nengka mupigau'i riasengnge sempajang, degaga laleng. Nasaba magi? As-salatu miftahul jannah. Itu sempajang ini paggoncinna suruga. Iya. Degaga, Ibu. Jadi salah sekorakku, tomatoakku, sahabatku, adikku, gitu. Satu saja, sempajang. Na iya ki ripaturung ri lebo'na lino, ripancaji ki ri lebo'na lino, ripatalle ki ri lebo'na lino, degaga lain. Usjud li, suju ko lo ri iya naseng Puang Allah Ta'ala. Fadhkurni, ingerang naseng Puang Allah Ta'ala. Aqimis shalah, patettongi sempajangnge, degaga lain. Iya. Bahkan ini hujan yang kita lihat, dia turun atas izin Allah. Iya. Degaga langi napancaji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Cuman untuk satu saja, beribadah dan tunduk atas perintah Allah. Iya. Makanya dengan itu, sempajang, Bu. Buka mana? Iya. Iyaro coba dari kita tanah-tanahnya. Iya. Wah. Wah, kamu sadda. Wah. Iya, hebat, mati lampu, tapi kok sadda wireless nih. Ah, iya, cocok nih. Ini yang dikatakan ada suara, tidak ada gambar. Insya Allah, barakka, barakka. Iya. Mammagi-magi yang hadir di sini, makkoha maga solona waiye, turungngi bosie, makkotoro pammasena Puang Allah Ta'ala ri pada di mana. Pappidallena Puang Allah Ta'ala maga eganna we bosi turung lebo'na lino iye we e, makkotoro pappidallena Puang Allah Ta'ala ri pada di mana. Iya. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali lagi. Marilah kita menjadikan kehidupan ini sebagai tempat mazra'atul akhirah, onrong tenang-tenangenna akhirat. De'gaga lain, okkomi akhirat melo Bapak Ibu sekalian. Iya. Okkoe linoe. Iya. Paling maranre iya tubuh 70 taung umurutta, paling matanre. Iya. Sering saya sampaikan juga, kehidupan itu cuma tiga fase saja. Fase yang pertama, 20-30 tahun. Fase yang kedua, 40-50 tahun. Fase yang ketiga, umur 60 tahun. Fase yang pertama, 20-30 tahun, agala-gala kenna, cokka-cokkana, cantik-cantik dan gantengnya. Iya. Namo maga tettai cantik le rita. Iya. Itulah umur 20 tahun aga lakenna. Inilah yang fase yang kedua, fase 40, 50 tahun. Pabbura mani tingerang. Makko garo. Ha? Wah, mange moto tinro ka, wi magaro maddereng mengaji itu di. Ya menurut tingerang. Iya. Saya umur, Bu, 37 tahun, tapi engka to maseng 21 umur, tu makkeda iko mani riak, tu maseng umur saga. Iya. Saya rasakan itu, maddaremmeng itu umur 36 tahun, 35 tahun, makkedaka, iya nanaseng toi kapang. Jadi langsung ngerang makkedaka, wah, agaro pura nanre, no? Iya. Jadi umur 30, 40, mau hampir 40 sampai 50 tahun, pabbura mani tingerang. Fase yang ketiga, 50, 60 tahun. Bisa banyak nih. Amo batita melo macokka ini tamato. Iya. Makkeda batita melo awet muda. Inaseng makkeda canri ralai. Bololo sipulana mati di tauwe. Iya. Manassa mato, Ibu, manassa mato. Iya, manassa mato. Kullu syai'in ma'duda. Sininna gaga engka maneng paggangkanna. Engka maneng paggangkanna. Dan Allah memberikan tanda. Iya, pada iya tu ubang, Ibu, de najumpa bawang. Iko melo pakkanre akkalengnge, wedding sa makkeda umur-umur belasan tahun, tapi rata-rata iya tu ubang, Ibu, pitta putih biasanya ulutta umur 20 tahun ke atas. Iya. Sebagai tanda bahwa kau sudah memasuki fase yang kedua, fase yang pertama. Iya. Engka tanda. Apa yang ngarang itu umur 20-an kapang. Ko kamassere kada apa deh. Tapi apa paling bakku. Iya. Itu adalah tanda bahwa perjalanan sudah mau masuk ke tengah. Kalian sudah mau masuk kepada fase yang kedua. Hei, pakanjaki ni paringerrammu. Pakanjaki lalo ni paringerrammu. Namo bateta melo samerri, Bu, tette napajumpa alena de nawedding de. Iya nasengnge to makkeda pura si nacabu, engka sijumpa. Nasaba magi, itu adalah tanda. Iya, itu adalah tanda. Bukan berarti kekurangan, cuma Allah memberikan tanda. Bahkan aga nasengnge to panritata, upe pa, upe pa siddi rupa tau. Iya ko engkai hetu tanrai mancaji papparingerrang simata lao ri alena. Bettuangenna, iya tu ubangnge matu ri sese munrinna Puang Allah Ta'ala mancaji caiya matu ri sesena. To napakessingengnge tengngi umuru'na beribadah kepada Allah. Iya tu ubangnge, Bu. Banyak kelebihan itu ubang. Makanya itu, Bu, pura to engkalinga cappa docci. Makanya itu kicabu ubangnge mate. Mate to? Kicabu ubang mate. Artinya makkeda itu ubang mangaji mucabu karena tantana kaji pongi. Anggir artinya wangkalinga cappa docci pura wattunna mappangajian gurutta lo. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kematian. Bokong yang kedua, yang hari itu waramparang sekke. Iya. Pada rini, Bu, cawe ni kapang massangki tu. Ha? Cawe. Iya. Biasa tu makke, Bu, makanre mana peridodongi, tinja ya jami mana. Iya, rumi cawe berarti pura memang ni. 1 juta, yalani barang 1 juta. De poro matu nasaja onroanna ro. Mega ladde apa 1 juta. Mega kata ni, masih buat tele namo. Mega ladde apa tu 1 juta. Nih. Namo 500 na apa gitu. De pernah saja onroanna ro. Makkomoro matu mannawa-nawana. Es. Mungkin 500 apa mega tu? Ais. 100 nah, ini. 100 nah. Iya, nabawa nanya 100 e. Tawe lo tama babanna masigi e. Nite celengan. Itu. Degaga dicella lala. Napake siaga mai? De melo nakenna puji riaga, aga naseng ngatai ko pitama ka dicella na dibiru laleng. Awi, cappana dibiru. Ente Bu. Makanya itu Bu, akorangnge itu engka dua maknana. Makna zahiriyah dan batiniyah. Zahiriyahnya, mappammula ko Lauhil Mahfuz ila Baitil Izzah, napaturun oleh Nabi Muhammad dan turun sesuai dengan kondisi dan keadaan pada zaman itu. Batinianya, batiniana, sirrina, rahasiana, hakikatna, iya tu bettuanna akorangnge pura maneng napaturun ko maneng idi. Jadi meki massikolai, de tassikolai. Tette engka tu mappibali ri lalenna aleta, makkada anu sala je tu mipegau, itulah namanya Al-Quran. Satu bicaranna gurutta mi riolo makkeda tomatoatta riolo. Iye pa naweddikko mancaji imam, Bu, iye ko mujeppu imammu. Iye. Makanya gurutta riolo itu aja makkeda to pandita, imam lagi maladdeki mitau nasaba mati najeppui memang alena. Ega sitengenna ero imang hati. Hati. Hati nonroi, Bu. Nih, makanja i ati, Bu, makanja i, mapaccingi, makanja manetto tu. Sama narampe Nabitta, engka siddi mudghah, darah mattekke ri watakkalemu. Iya ko makanja iyaro, makanja maneng. Iya ko maja iyaro, maja manetto. Wahiyal qalb, iyanaritu ati. Jadi ati, Bu. Jadi kembali lagi waramparang. Oh, mega tu napakapiling-piling diasengnge waramparang. Jaji maneng tinjai aja memang nah. Pura maneng. Maka dengan itu, degaga siddi pas sessekkale ri sesena to punnai waramparang. Agami, laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, bennengngi tapalisuka, weddingnga lisu. Aja na makkeda sijang, aja na makkeda siddi menne. Pada billa takkajoe. Yako talengnga kesempatan siddi mo dilo figau. Fa asaddaq. Wabberang manengngi wappunnai. Meloka massidekka, iya maneng rupa sessekalena. Nasaba mai, de'gaga matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jangankan 1 juta, jangankan 100.000, 1 perak pun akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Iya. Nabi Sulaiman, Bu, tona seri pammase nennia asalamakeng, engko masalah asugira, degaga pakala ri lebo'na lino. Iyapo tu idi kapang waramparatta paling matanre ni tu kapang oto Fortuner Alphard. Iya, iya mero bawang. Iya Nabi Sulaiman, Bu, menurut riwayat, gonci pintu kamara'na lagi, Bu, melo pasisapi 700 onta, de'pa na siangka. Gonci kamara'na. Aja memang na matu kendaraanna, degaga pada-pada matu kendaraanna, Bu. Iya. Tapi semua akan dipertanggungjawabkan. Jadi Nabi Sulaiman dipertanggungjawabkan, apalagi dicerubu tau, Bu. Apa si toppona ulu na watakkale riasekki rupa tau. Iya tu macigau. Paling macigau itu OKB. Oh. Nappa siulai pacoro ke waramparang, bebe, bebe, bebe. De'pa nakenna stro-stro memang. Ko sapo me ko, ha, ha, ha. Maga bawang. Masuk pole otoe. Weh, pada bawa ku de nappa kalejakang aja na riputtanang. Kuntilanak apa? Itu waramparang aja kina pakapiling-piling waramparang, Bu. De'ji nasala itu yasengnge, Bu. Iya tu akhirat, Bu. Cedde bawang. Cedde bawang. Iya. Magi Bapak Ibu sekalian, iya tu akhirat. Iya bawang. Cedde. Oke. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah. Iyaro, Bu, akhirat cedde. Cedde mi bawang. Sebelum yehe, okko maneng mopi odi pura se tega ape, tega manu, tega bembe, tega sapi. Naliwo pole koro pada maneng. Aja makkeda warnana, baunna lagi pada manetto. Itulah, Bu, cedde mi bawang. Iya. Iya ko meloki magguru riasengnge puasa, Bu. Iya. Iyaro puasae, Bu, 14 jam kita merasakan lapar. Iya. Cuman 14 menit kita merasakan kenyang. Itulah dunia. Iya merubah dunia 14 jam. Okko toni napita Puang Allah Ta'ala, iko engka kitu magguru siddi aga-aga tu salama. Iko engka ipakkanre akkalengngi, iyanatu narampe Puang Allah Ta'ala, afala tatafakkarun. Magi de mupakkegunai pikirammu, de magi de mupakkegunai akkalemmu. Nawalekko tu akkaleng supaya mappikkiriki, ipahangi aga elona Puang Allah Ta'ala. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah. Yang terakhir, iyanaritu bokong, waladun salih, anak salih, wija. Iya. Iya. Pada nange orang pewe alena almarhum lolongenni appo. Iya. Nomor kelas berapa, Nak? Kelas 3 SMP, luar biasa ku bacamu, tapi tinggal mau ditambahkan sedikit. Iya. Iya ko anak bu makanja ni, yang paling marajing itu. Anak dena baca doang, oh, marajing ladde. Engka siddi cerita. Tomatoanna imam, pabbaca doang, pabbarasanji. Anakna de nampe go iyaro. Iye, apa pilih-pilih tokki tu, Bu. Macca-macca tokki mita apa makkukkue lirangnge, tattala tu, Bu. Tasengammani matu tapi tame anakta ku pesantren meki nabacanga doang, na de nabacanga ki, biasa. Iye. Iya ko mabbaca doang ki, tapi tama konrang mabbaca doang. Iya ko de na mabbaca doang, mattasia, mammolu, engka mato onranna. Jadi nasaba itu pesantren makanja maneng muaje. Iya mitu marajing, iya ko mattasia ki na tapi tama konrangnge, nappa nasuro tasuro matu mabbaca Yasin, de napigau, itu marajing. Assasangeng tu polena. Magai, pole mabbaca doang. Napodangngi ambona ajinna. De je nawedding, itu aja mabbarasanji, de nawedding. Baja sangadie, melo lo Juppandang. Napodangngi ajinna. Aji, engka gadita, magai, kalo Juppandang. Makkedai ambona, "Engka motu pale monrinna pintue taggattungngi." Pura nala nangiro 200 sebbu, napodangngi, "Mupake moga itu, Nak?" "Ah, biasa dui je. Apa di barasanji?" "Mupake moga?" "Dibaca doang tu." Makkedai anana, "Agana, de upake, de ulettu." Appikkirino. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, waladun saleh, anak saleh. Napakanjaki ampena anakta, Bu. Iya. Makkukkue tattalo pesantren, luar biasa, luar biasa. Iya. Pesantren okkoe sekarang ini, Bu, kurang lebih 50 pesantren. Kurang lebih 50 pesantren. Riolo. Iya, lattunna mopa Keballangemmi, Patobong, Lerang-lerang, pesantren yang terakhir diinjak oleh Guru Tambo Dale, Lerang-lerang, Senra. Iya, Mangkoso, Sengkang. Makkukkue tattalo pesantren, Ibu. Iya, Keballangan. Iya, nonoki Palia, Gurutta Kiai Lukmanul Hakim. Entamaki kotae, ada namanya Tasbih, Baitul Quran. Sebelum itu engka yasengnge Lera-lera. Ittihadul Uswah wal Jamaah. Engka si matu, oh, mega, Patobong. Gare, engka to gare Karangan. Engka to gare koro Karangan, Bulu Manara, Bu, makkiro bulu. Nah, engka to gare koro. Iya, magi wapissengenni karena pimpinannya di depan kita. Iya. Jadi tattala. Iya, iya, ko engka anakta, apalagi kan sekarang sudah musimnya mencari, tega je tu makanja. Iya, kebawa mo anakta jokka-jokka, nalama kalenna. Iya. Nasaba wija tu, aja-aja tapakanjaki, Bu. Ampena anakta, Bu. Iya. Memang, iya. Iya tu waramparangnge makessing, tapi kedeakala iya tu anak. Iya. Makkeda ammaki waramparang manyameng, woli bawang ustaz e bacangeng doang. Woli Gurutta mabbaca doang, wolli pesantren mabbaca doang. Tongessa. Bacangangi Fatihah, tongessa, makanja. Tapi yang paling bagus adalah doa yang keluar daripada anak yang soleh. Iya. De'gaga natajengngi tomatoatta mennang mai. Siddi bawang natajeng, "Allahumma gfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira," dari bibir seorang anak yang taat kepada Allah. De' toha tulle pau yetu, Bu, Bapak Ibu sekalian, yako de' nassempajang anakta. Laleng lagi sempajangnge, de' napau, apalagi saliweng memang ni sempajangnge, de' memang napaui. Iya. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, waladun saleh, anak saleh. Iya. Pakkotopa haro pema. Ustaz, magani ro matu ro ko tomatoakku degagani, mappiko caraku beriman, mappiko caraku ro mengabdi kepada mereka. Yang tadinya memang saya orangnya lo salah ka, tapi makkukku he sadar na, mappiko carana, Ustaz. Engka siddi sahabat pura makkutana ko Nabitta, "Ya Rasulullah, orang tuaku sudah meninggal. Bagaimana cara saya untuk mengabdi kepada mereka?" Aga nasengngi Nabitta, "Engka ga waramparammu, mengabdilah dengan hartamu. Engka ga pangkat jabatanmu, mengabdilah dengan pangkat jabatanmu." Jadi itu Bapak Ibu sekalian, de' nengka nappettu iyatu paridongenna anana'e kepada orang tua yang masih hidup, begitupun juga sudah mati. Engka totu tau makkeda, "Namu batemu marilodong, bacangangi Fatihah, de' toje tu nalettu." Engka totu makkotu. Tapi ekkesaga moka marilodong, Bu, mager makkedaka lettu moro apa? Ekkesaga moka marilodong bacanga Fatihah indoku, amboku. De' topa nakarewa ero parilolongeng ero. Jadi makkeda karo lettu ro kapang. Iya. Ekkesaga mo bacangan neneku Fatihah, de' topa sedding ero Fatihah makkeda de' nalettu. Saba' de' gaga rewa. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah. Iya. Waladun soleh, anak soleh. Iya. Pakanjaki anak, idi anak tae. Iya. Kita sebagai anak apa ita tomatoatta maneng nahe. Iya. Mungkin sudah bercucu. Jadi ya bisa dikata rata-rata yang sudah na diolini tomatoatta itulah tadi pengabdian. Engka waramparatta 1000, 2000, 3000, 5000, 10.000 dan seterusnya, niatkan pahalanya untuk orang tua. Upo paha, upo paha. Siddi tomatoa engka wija simata maringerrang lao ri tomatoanna. Bahkan makkukue kita sementara fitri, suci, puraki malleppa, siaddampe-dampe. Degaga aga nasengengngi malaikat Jibril, Puang, aja tatarimai amala. Makkotoparo puasana anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Jadi namo bateta makkamala, Bu. Namo bateta mappuasa, massidekka, tapi ko pura kita patiriwi matanna di upajajiatta nasaba peddi, degaga to angke'na iyetu. Iya. Jadi kita sebagai anak mengabdilah kepada kedua orang tua. Ita gare tomatoatta, Bu. Iya, tomatoatta. Tarriki wattutta biccu, de namakanjai kasorona dekki kasur yang empuk. Napakanjaki angkaluatta supaya de nagimpe ulutta ite. Tapi makkukkue mate tomatoatta ipasoro bawang mani nasaba, ya, apa namanya? Tanah saja kokoni laleng kuburu. Iya. Yang tadinya wattutta biccu napakanjaki wajajutta, nasio madeceng, makkukkue tomatoatta isio mani nasaba talipojo. Iya. Wattutta biccu tomatoatta luar biasa aja makkadaji wattutta biccu, deppa lagi tu jaji. Batena tomatoatta. Nangkalingami bawang makkeda monro datani, wuh, luar biasa. Nangkalingami lagi purani mapparessa monroni 3 minggu. Telluni uleng. Pattampulenni. Limampulenni. Adalah aturan, aja tanri, aja tanri. Yang tadi orang tua yang begitu puji mapassewe untuk bagaimana supaya bagaimana janin di dalam kandungan itu bagaimana tumbuh dengan baik. Naparrangi. Tomatoa ye dena napoji manre kaju. Tapi dengan pertumbuhan janin yang begitu baik, aga aturanna dottoro anreki kaju. Manre kaju, napennang. Itulah pengorbanan. Depa tu jaji. Iya, depa tu jaji. Asara uleng. Okkoniro, peddina peddi. Iya. Bahkan Allah memberikan kakinya di dunia, yang satu di akhirat. Tapi aga naseng tomatoae, dengan begitu cintanya kepada kita, bahkan separah-parahnya makkeda dottoroe, cuman satu pilihan, bayi yang diselamatkan atau ibunya yang diselamatkan. Aga naseng indota, tepassalamai anakku, do. Iya na tepalabo. Begitu cintanya orang tua kita kepada kita. Tapi begitu jadi, weh. Apa saga waramparang, micogi cigau-cigau ni. Itulah Bapak Ibu sekalian, orang tua kita ini. Mega tau, Bu, masalah sura malaga nasaba tana sijakka pitau ni. Gara-gara tana pitau. Aga, Bu, masessa tomatoae. Tasang amme makkada lainni urusan, tidak. Gau madecemmu mancaji parilodongeng lao ri tomateta. Gau salamu mancaji parilodongeng ja lao ri tomateta. Iya. Sebab malaga. Bahkan ada yang terjadi, anak yang membunuh orang tuanya. Iya, teh, Bu. Maka dengan itu, satu-satunya jalan bagaimana makanja wijatta tepat, ya, tepat tame anakta ri lalenna agama. Itu ya, di mana itu? Pesantren. Tapakanjaki, Bu. Iya nasengnge gurutta, iya ko melo ko mitai anakmu madeceng, abbengngi lun madeceng. Iya. Yasengnge abbeang, Bu. Tania makkeda, yelli pesangngi. Karena kenapa? Di situlah menjadi kepribadian yang betul-betul baik. Iyaro Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada namanya ibu susuan. Iya. Nappai macella-cella mopa Nabitta, ya beranne ko Halimatus Sa'diyah, macella mopi Nabitta itu. Karena kenapa? Supaya ketergantungan anak kepada ibunya hilang. Itulah bimbingan. Tapi ini, oh, anakku aja tasalaika wana cidi-cidi lalo simu. Ini mappasantre, Bu, ngarang ladde. Iya, mappasantre, Bu, jara-jara makkuro kapang, ye. Ye, jendelae mongolo makku, ye. Ye, tudangi tomatoakku ko riolo bola. Mitaka, najillo lampe ka, aga mulisuang. Narimpo ka sandala. Aga mulisuang. Mapurano cellengi, iso fema. Padahal nasuro maro gurutta makkeda, "Loko melli aga-aga, Mbok. Leppa moko bolaku, melo ko leppa." Ite. Tapi makkuke ana, "Oh, ana, oh, ina lo boleh cilisu ko na. Anre ko na, anre ko. Tempe itu manre ko pesantren ya, na. Tempe. Tahu tak manre ko pesantren itu na. Anre ko, anre ko, anre ko." Tanah manyamang meto na, na monro ko bola. Resepnya itu anak pondok, Bu. Iya ko tempe yanre ko pesantren, tahu malengnge ko bola. Iya. Iya ko tellu tempe nanre ko pesantren, alengngi dua laleng bola. Ite. Tapi ko canna na manyameng monro ko bolana. Tempe nanre ko bola, iya, tempe Indomie tellu ko pesantren, manu mallottong male laleng bola tana monro. Makkedai de na melo ni tande na melo lisu nasaba manu mallottong pole narengi. Jadi Bapak Ibu sekalian, jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, itu didikan bukan untuk nasaba, bukan bercerita tentang dunia, tapi kita bercerita tentang akhirat. Dan semua orang yang merantau pasti makanja maneng akkalenna. Monri pinasalah. Iya. Makanja maneng. Iya, karena dia sudah merasakan. Rata-rata lah, tidak semuanya. Rata-rata orang yang merantau pasti merasakan yang namanya keberhasilan. Nah, apalagi kita, togi. Ko ke purani wangoloi iyaro agagae, tattani wangoloi. Iya. Sekali melangkah, lanjut. Iya. Jadi togi itu. Iya. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, mudah-mudahan daripada pertemuan kita ini, takziah kita ini dirahmati oleh Allah dan menjadi syafaat kita nanti di yaumil qiyamah. Inoronangi boko temmuari, temmarusa, temmabirasa, upakolingi sempajang, sekke, dan waladun saleh, anak saleh. Iye, tabe pale, iye ko ada orang yang belum diberikan rezeki oleh Allah tentang anak, wija, bukan berarti makkada mappettuni pammase, tidak. Engka yang namanya anak didik. Iye, ada anak didik di panti asuhan, ada anak didik di pesantren. Kita bisa ambil dan nafkahi anak yang, orang yang seperti ini akan diberikan jalan kemudahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, ini pagangka urampengekki, tabe to praja dampeng, ikung kata pesala denre urampewe. Mudah-mudahan daripada pertemuan kita ini menjadi rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan hujan tadi turun menjadi sabbi, menjadi saksi nanti kita di yaumil kiamah. Pura engka toro wettu Puang okko kediamanna Bapak Kamaruddin, ya, Kaharuddin, pura marampi-rampi deceng, nasihat-nasihat, simata nu makanja tadi narampe Puang, iya sabbinna, tahapusui dosana Puang, taddampengeng sininna atassalangenna. Dan insya Allah ini akan menjadi syafaat kita nanti di yaumil kiamah. Bapak Ibu sekalian, jamaah yang insya Allah Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya akhiri, mewakili daripada keluarga besar, taddampengengngi maraja alena almarhum. Karena kenapa? Manusia tidak luput daripada salah dan lupa. Kamaro tokka-tokka ajena, leppa-leppa lillana, taddampengengngi maraja. Kembali lagi, nane urampewe, bicara-bicara decetta, mancaji witu parilodongan alena almarhum, aja lalo tarampe jana, nasaba magi, itu lino ibu bundar. Idi irampe, matarampe makkokkoe to mateta e, baja sangadi idi situ irampe. Nah, jadi ko meloki irampe decetta, tarampe decenna tauwe, ko de melo irampe jata, aja lalo tarampe jana tauwe. Jadi sitongkoki, tongko i jana, tapallebbangi decenna. Adapun masalah utang piutang, silakan berhubungan dengan ahli waris. Nah, kenapa saya sampaikan ini? Karena semua akan dipertanggungjawabkan, apalagi yang namanya utang piutang. Aja makkada 50 sebbu, 5 sebbu, 1 perak, itu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Jadi ya pale kalau tahallalaki, wilodoangekki mudah-mudahan badisiki, elengi dalle hallala nama barakka, nama lommana sininna jama-jamatta. Iya pale ko marakka-rakka sedding tahallalakengngi, apa mega-mega kapang, ya silakan berhubungan dengan ahli waris. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, iyana pagangka urampengekki, tabe to praja dampeng, iko kata pesala denre urampewe, iko ke paling madeceng, simata pole kiritu Puang Allah Ta'ala. Sebelumnya, lebih bermanfaatnya daripada pertemuan kita ini, marilah kita membaca doa. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اغفر ذنوبنا فإنك خير الغافرين. اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين. اللهم استر عيوبنا في الدنيا والآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك. اللهم اجعلنا عبيد الإحسان ولا تجعلنا عبيد الامتنان. اللهم أحي قلوبنا وأرواحنا وأجسامنا بنور محبتك وبنور معرفتك ومعرفة رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اغفر له كهارودين. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم وسع قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفرة من النيران. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين. آخر دعوانا والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.